Nasaba sininna rupa tauwe le yuji maneng. Sininna nabi-nabie le yuji maneng. Mappammula pangulutta Nabi Adam, massossoreng, nonno sampai Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, semuanya diuji. Sampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam le yuji. Makkotoniro idi to mateppai sininna umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semuanya diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. 40 taung umuru'na Nabitta, ibissai siatinna. Aga pangaja ri seseta? Engkammana kasi 40 taung umuru'na, na de'pa nengka napasujui rupanna ri Puang Allah Ta'ala untuk patettongi riasengnge sempajang, tanra-tanra bahaya itu. Engka 40 taung umuru'na, na de'pa nengka nasallu-sallu ko masigie, bahaya itu. Bahaya ladde. الحمد لله. الحمد لله الملك الحق المبين، الذي حبانا بالإيمان واليقين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. أما بعد. Sining ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae pada hadir, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, asukkurukeng maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba napakketotoritta pada engka sipaddupai jancitta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu engkaki tarima malempu'i pangobbina Puang Allah Ta'ala, hayya 'alas shalah. Pada laoki mai naripatettong riasengnge sempajang. Insya Allah, sininna engkae tarima malempu'i pangobbina Puang Allah Ta'ala naripatettong riasengnge sempajang, kita semuanya berada dalam keadaan hayya 'alal falah. Mennang manekki. Jaji tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, anak-anakku iya maneng, engka tarimai pangobbina sempajangnge iye wettuewe, kita semuanya berada dalam keadaan yang menang. Narekko ribaliki, narekko engka tau de natarimai pangobbina Puang Allah Ta'ala, sehingga de napatettongngi riasengnge sempajang, berarti dia berada dalam keadaan yang kalah. To rikala iye narekko de napatettongngi tauwe riasengnge sempajang. Hadirin hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah. Purani bicara oda wenni, makkeda idi iyaro rupa tauwe, kita akan mendapatkan yang namanya ujian. Mula-mulanna kita diuji dengan kebaikan, dengan kebahagiaan. Yang endingnya adalah kita ingin memiliki sifat syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iyaro rupa tauwe, terutama idi to mateppe'e, kita akan diuji. Laiyojiki nasaba balinna riasengnge kebahagiaan. Maka ujungnya, yero nellauwe Allah Ta'ala ri seseta idi to mateppe'e, mappunnaiki riasengnge sifat asabbarang. Nasaba sininna rupa tauwe laiyuji maneng. Sininna nabi-nabie le yuji maneng. Mappammula pangulutta Nabi Adam, massossoreng, nonno sampai Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, semuanya diuji. Sampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam le yuji. Makkotoniro idi to mateppai sininna umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semuanya diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro nabi-nabi le yuji, mallellengengmi pangujinna. Nabi Adam diuji, yalengngi seddi larangan de naddepperi yasengnge buah khuldi. Nabi Ibrahim diuji, laiyojiwi Nabi Ibrahim sarekkuammengngi nakkarobangi wijanna. Nabi Musa diuji, laiyojiwi Nabi Musa sarekkuammengngi maddakwai lao ri seddie tau yang memiliki kekuatan yang sangat luar biasa, Fir'aun laknatullah. Nabi Isa diuji dengan kemiskinan. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diuji. Bagaimana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sempurna ujianna. Makkotoniro idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita semuanya diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maddupa-rupammi pangujinna Puang Allah Ta'ala lao ko idi. Narampe Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbie, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khauf." Na engka ko pada tumennang laiuji, salah satu di antara pangujinna Puang Allah Ta'ala al-khauf, mappunnai manekki rasa takut. Degaga tau, degaga tauna. Engka maneng tautta. Satu-satunya manusia yang tidak memiliki rasa takut iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi Nabitta na de nappunnai rasa takut? Nasaba pura mettoi rialai ri malaikat Jibril. Iyanaro kempona lai sesse arona Nabitta nainappa ibissai atinna. Wekka eppa lai sesse arona Nabitta nainappa ibissai atinna. Ketika berumur 4 tahun dicuci hatinya. Ketika berumur 7 tahun dicuci hatinya. Tempona melo ipatulungeng Akorang malebbie 40 tahun dicuci hatinya. Tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melo ipammerajang tarimai sempajang lima wettue, dicuci hatinya. Wekka eppa ibissai atinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mega barakka, mega faidah nataro Allah Ta'ala ri lalenna rekko kejadian sehingga dicuci hatinya. Salah satu di antaranya adalah menghilangkan rasa takut yang dimiliki oleh Rasulullah. Yang kedua, hikmahna naribissai atinna. Makkeda tu panritata, ibissai atinna Nabitta 4 tahun. Pangaja lokko idi sininna tomatoae. Makkeda narekko engka anakta 4 taunni umuru'na, paggurungenni riasengnge bacaan-bacaan deceng. Engka anakta 4 taung, pagguruni missengngi riasengnge doa-doa sehari-hari. Meloi manre, ipagguruni baca doa. Meloi matinro, ipagguruni doa sebelum tidur. Mega doa sehari-hari wedding ipagguruni. Nabitta 7 tahun dicuci hatinya. Magi 7 taung nabissai atinna Nabitta, pappaguru lao ri idi sininna tomatoa, ketika umur 7 tahun anak itu harus ipagguru riasengnge massempajang. Muru auladakum bis shalah, pattulungengngi wijatta missengngi riasengnge sempajang, pabbiasai massempajang, siaga umuru'na wijae ipagguru massempajang, bisa ba isini 7 taung umuru'na ipagguru massempajang. 4 taung, 40 taung umuru'na Nabitta ibissai si atinna. Aga pangaja ri seseta? Engkammana kasi 40 ni taung umuru'na, na de'pa nengka napasujui rupanna ri Puang Allah Ta'ala untuk patettongngi riasengnge sempajang, tanra-tanra bahaya itu. Okka 40 na taung umuru'na, na de'pa nengka nasallu-sallu ko masigie, bahaya ni. Bahaya ladde. Tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melo tarima sempajangnge, bissai atinna. Aga pangajanna bettuanna makkeda narekko meloki macawe suap Allah Ta'ala tuli pakanjaki ero. Sininna nangnge rupa tau laingnge engka maneng taunna. Bahkan diabadikan di dalam Al-Quran, yero Fir'aun laknatullah, tempona nasuro mopi Nabi Musa. Yero Nabi Musa metau lao ri Fir'aun. Iyanaro nappagguruangngi siddi paddoangeng pangulutta Nabi Musa, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani wa yafqahu qawli." Marello doangngi pangulutta Nabi Musa sarekkuammengngi yalaiwi taunna. Iyanaro makanja ribaca ini, narekko engka melo aga-aga rijama, tumintu. Ana'ta melo menre pegau siddi jama-jama, maccarama dan lain sebagainya, nametau. Iyanaro semua baca. Sarekkuammengngi teddeng taunna. Kita diuji dengan rasa takut. Yang kedua, naujiki Puang Allah Ta'ala. Yero Puang Allah Ta'ala naujiki nasaba kelaparan. Termasuk iya to mappuasae naujiki Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro uleng Ramalangnge, syahrul mubarak, mabbarakka, mega totu panguji lalenna. Iyaro onrong barakkakenna uleng Ramalangnge, depa bajatta uleng Ramalangnge sisulleni makkutana. Uppanna jatu tama uleng Ramalang, uppanna jatu tama tarawe. Tengnga ramotu malam pertamana, matengnga-tengnga naungka pemerintah makkeda mattarawe ni wenni. Wih, mattajeng manekki, tajeng manekki. Malaleng-laleng mani wenni, nainappa engka pengumumanna. Makkeda mattarawe ni. Mattajeng manekki. Iyaro ana'ta malolo-loloe engkae HP-na malebba-lebba. De napaja engka HP-na makkeda mattarawe ni ga. Kenapa? Karena berkahnya bulan Ramadan, panguji iyaro. Makkukkue isi ro dinakkutana, asal mau kita wai malam Pak Ustaz. Uppanna malebba tauwe, de napaja makkutana. Kalau mana mau kita iyaro makkutana, de mana kenapa puasa waktu essoe. Lengati Pak Ustaz mau tidur. Panguji, panguji. Naujiki Puang Allah Ta'ala, iye tue naujiki Puang Allah Ta'ala. To mappuasa naujiki Puang Allah Ta'ala. Onro pangujinna iye puasae, degaga mitaki seandainya kita mau melaksanakan sesuatu yang bertentangan dengan agama. Weddikki manre, weddikki minung. Degaga missengi. Tetapi panguji pole ko Allah Ta'ala, mattonga-tonga mopo gatu makkacelo ri lalenna agamana Allah Ta'ala. Nayuji. Pangujinna paimeng, metauki makkada de amma nagaga waramparatta. Naujiki. Akhirnya kita bekerja dari pagi sampai malam, metau maneng tauwe makkada de amma nagaga waramparakku. Kalamanna iyaro narekko mappikkiri kita diuji, iyaro ko mappikkiri ni, mallanna matanna waramparang napikkiriki. Takkuttuna parengngeranna waramparang napikkiriki, iyaro napikkiriki, tekke carana nawedding mega waramparakku. Semua manusia takut miskin. Panguji iyaro. Kalamanna mua engka maderri anu hallalae napancaji, anu harangnge napancaji hallalai. Narekko wedding pabbele-bele tauwe, pabbele-bele tauwe nayala waramparanna. Narekko wedding iballe-balle tauwe, balle-balle tauwe nariala duina, yang penting mega waramparanna. Itu adalah ujian dari Allah. Tapi dengarai. Makkeda sininna anu yappunnai sikalica pole ri waramparatta akan dipertanggungjawabkan di hari kemudian. Panguji maneng iyaro. Megana waramparatta, cedde'na waramparatta, panguji pole Puang Allah Ta'ala. Na iya manenna ro yappunnai semua akan dimintai pertanggungjawabannya di hari kemudian. Seddie detik wattutta ipake sappa dalle ri lebo'na iye tanae akan akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro idi pokko linoe sappaki tu riasengnge amala. Amala madeceng. Na iyaro narekko tuoki ko linoe, tania iyaro bawang makkeda yasengnge pakkasiwiang melo massempajang. To mappuasa pakkasiwiang tania, namo sappa dalle pakkasiwiang mato iyetu narekko makanja niatta nennia iyaro anu rijamae de'to na bertentangan sibawa agamana Puang Allah Ta'ala. Lao maddalu pakkasiwiang itu, Pak. Mabbengkele kiri, pabbengkele pakkasiwiang. Narekko makanja mui tentuatta karena Puang Allah Ta'ala, mancaji pakkasiwiang maneng. Suatu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sholat subuh bersama dengan para sahabat. Iyaro narekko purai Nabitta massempajang subuh, pada idi majjamaki berjabat tangan. Tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjabat tangan dengan para sahabat. Takko engka manakkoro sahabatna surona Puang Allah Ta'ala makaropa kasi limanna. Biasa tu pakko najinna ki jamaah, makaropa limae. Oli assosso ki lo mattraktor, maggal nalai, makaropa limae. Mabonga-bonga Nabitta. Magi tu makaropa lima? Magi makaropa lima? Mecawe iyaro sahabat ini tanya ko surona Puang Allah Ta'ala. Ya Rasul, iyaro kasi nampai ya makaropa limakku najinna ka jamaah. Najinna ka jamaah. Aga ujama? Iyaro ko pura ka massempajang subuh de surona Puang Allah Ta'ala, isu na kasi bolae. Usellengi pakeang sempajakku, usellengi pakeanna. Pada ini ko pura ini massempajang subuh, usellengi pakeangnge, melo-melo jama-jamatta. Usellengi pakeangku ya Rasul. Nainappa jokka ka menre ka bulue. Menre ka bulue. Engka bulu napammanara ka matuakku. Menre ka bulue. Aga ujama karo? Iyaro narekko menre ka ko bulue, surona Puang Allah Ta'ala, lo rappa-rappa iyaro batue. Saba depa gaga oto riolo ro. Lo rappa-rappa iyaro batue, surona Puang Allah Ta'ala. Kemudian nainappa tarisipu, tarisipu iyaro batue. Nainappa wessangi nonno pasae. Nainappa ubalu. Iyanaro asseleng karesoku ro, lo panrengni wijakku, lo panrengni beneku, lo ongkosokani indokku, dan lain sebagainya. Makkoro ujama sesso e surona Puang Allah Ta'ala, nampai kasi makaropa iya limakku. Andai kale sellei, sellei makkeda, iyaro ya passa, pole na massempajang subuh, selleni pajakku, nappa lo galukku, lo darakku, lo bengkelekku, lo sekolah iyaro mappaggurue, lo kantoro iyaro makkantoro, dan lain sebagainya. Makkoro ujama sesso e surona Puang Allah Ta'ala, nampai kasi makaropa limakku. Mecawai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nainappa nampia pemeng iyaro limanna sahabae, kemudian dicium. Nainappa makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lima bangsana na iyewe de nanrei apinna ranaka. Jadi narekko majjamaki, Pak, laoki sappa dalle bukan hanya sekadar untuk mencari cuan. Tania bawang makkeda hanya sekadar ekonomi, tetapi semua itu menjadi ibadah. Semua itu menjadi ibadah ri lalenna agamata. Narekko iyaro jama-jamang rijamae de'to raccangngi agamata, tania to jama-jamang bertentangan sibawa syariatna sellengnge, nennia makanja niatta makkeda sappaki dalle melo passikolai wijatta, sappaki dalle melo pappesanreng wijatta, sappaki dalle melo mongkosokiwi tomatoatta, sappaki dalle untuk mongkosokiwi keluargata, sappaki dalle sarekkuammengngi nipake makkasiwiang lao umrah, lao haji dan lain sebagainya. Jaminanna ki Nabitta makkeda, iyewe olita de nanrei apinna ranaka. Kenapa? Karena iyaro riasengnge waramparang pangoji pole nalaka. Aja titai makkeda egana, makkeda iyanaro makanja, belum tentu. Aja titai makkeda kuranna waramparatta iyanaro maja, belum tentu. Tetapi iyaro kita makanja moga apolengenna, nennia makanja moga ajokkangenna waramparatta, karena semua yang kita miliki akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangojiwi masse ri esso ri munrinna Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae pada dia. Maka tomatoakku, silessurekku, anak-anakku iya maneng, kesimpulatta ri lalenna iyewe suku nabagiang Puang Allah Ta'ala. Makkeda mappammula wennie saya sampaikan, kita diuji, naiuji iko Puang Allah Ta'ala dengan kebahagiaan to sukkuru, diuji iko Puang Allah Ta'ala assibalikenna riasengnge kebahagiaan, kesedihan. Sabbaraki lao ri sese arajanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi tau matanre sukkuru'na, maraja sabbara'na, insya Allah salama'i lino ahera. Ko salama'i lino ahera, siddi onrong tajaki ri esso ri munrinna Allah Ta'ala, iyanaritu surga pammasena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro rapi-rampengekki. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.